dzień dobry, witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy czwarty dzień vlogmasu. Tak, czwarty, a jest godzina, moi drodzy, 12:20 i ja dopiero zaczynam nagrywać. Dlaczego tak się stało? Bo Andrzej w nocy wyjechał, to była godzina druga, albo godzina 2:40 Andrzej wyjechał z domu. No i zdążyłam go pożegnać, a rano już wstawałam i Tymka zawoziłam do szkoły, bo dzisiaj mają Mikołajki w Kosterina Park w Kościerzynie. Ale ja wam powiem, że jeszcze tak w nocy bardzo bolało mnie to ucho, bo ja mam to zapalenie tego ucha zewnętrznego. Ja w ogóle jestem w szoku, że ucho może tak boleć i to jeszcze z zewnątrz. Dramat, a swędzi w środku niemiłosiernie. No i nie mogłam spać, ale dobra, koniec z moimi bolączkami, ja to przeżyję. Tylko, że dzisiaj się czuję koszmarnie, nie wiem dlaczego i muszę ten dzień przeżyć. Zaraz będę się brała za pieczenie pierników, bo dzisiaj przyjadą, tak jak powiedziałam, dzieci mojej siostry i będą malować pierniki. Ja przepis na pierniki dostałam od Kasi z Cukrowych Smaków i powiem wam, jak to się stało. Tydzień temu byłam w Sierakowicach w Cukrowych Smakach i Kasia poczęstowała mnie piernikiem. To był taki piernik, że ja takiego piernika nigdy w życiu nie zjadłam. Nigdy! On był tak pyszny, taki kruchy, on był idealny. To był piernik idealny. Pierniczek taki, o Jezus, to była taka laska piernikowa. Cudowna, cudowna. I ja Kasię poprosiłam o przepis. Kasia mi go dała, bo też wie, że jestem takim człowiekiem, że ja tego przepisu nigdzie nie udostępnię, nigdzie nie dam, bo to jest przepis opracowany przez Kasię. No i moi drodzy, bym nie miała szacunku, gdybym ten przepis rozdała na prawo i lewo, ale Kasia prowadzi też warsztaty z pieczenia pierników i ja was serdecznie zapraszam. Musicie obczaić jej fanpage Cukrowe Smaki Sierakowice i na pewno tam coś znajdziecie. Tak jak mówię, Kasia jest rewelacyjna, a te pierniki są jeszcze lepsze. Boże, dobra, ja nie wiem, czy mi się uda, ale zaraz będę piec, 12:22, a ja dopiero robię kawę. Moi drodzy. Dlaczego? No bo ogarniałam to mieszkanie. To mieszkanie może nie jest duże i nie wymaga nie wiadomo jakiego ogarnięcia, ale uwierzcie mi, że jak się żyje z chłopami, a zresztą kobiety wiedzą, że jak się żyje z chłopami, to lekko nie jest. I nawet jakby się mieszkało w mieszkaniu 20 metrów, czy kurde 200 metrów, to i tak wiemy, co się dzieje, chociaż Andrzej twierdzi, że ja jestem bałaganiarą, a ja uważam, że nie. Ja po prostu uważam, że my mamy mało miejsca, dlatego naszym marzeniem jest, żeby wybudować dom. Na początku dom taki tymczasowy, bo dom docelowy chcemy sobie wybudować na spokojną starość, bo my planujemy długo żyć. Tylko że ja muszę o siebie zadbać, no bo Andrzej jest 40-latkiem i on ma, jego wiek biologiczny to jest 30 lat, a ja po prostu jestem 30-latką, a mój wiek biologiczny to jest 40. Więc moi drodzy, no ja muszę nad sobą popracować, żeby dożyć spokojnej starości wraz z Andrzejem. A teraz was zapraszam na kawkę i na pierniki. A może ja wam trochę pokażę, co ja zrobiłam, bo ja naprawdę się postarałam. Taki sobie zrobiłam klimacik świąteczny i wam powiem, że plus małych mieszkań jest taki, że te małe mieszkania są bardzo przytulne, naprawdę. No ja tam trochę się czuję jak Griswoldowa, ale no też lubię. Zresztą wiecie, ja wam już pokazuję. Tu Borys ma swoją klatkę, żeby on miał świąteczny klimat. Ja mu położyłam poduszki, kocyk. Powiesiłam mu nawet wianek. No jest teraz ciemno. Tu jest choinka zakupiona w kwieciarni w Kiełpinie. Jest to kwieciarnia naprzeciwko kościoła i pani chyba się nazywała pani Teresa Tusk. Fantastyczna kobieta, polecam serdecznie. Girlanda, oczywiście sztuczna, dziadki do orzechów. No, obrazki świętych, no ale to jest u nas normalne, bo my jesteśmy wierzący, mamy dziadka, wieniec. Moje ulubione świece to jest Yankee Candle, kocham. Ja po prostu wiem, że jakość tych świec, faktycznie płacisz trochę za te świece, ale jakość masz, one pachną. No i te piękne gwiazdy mamy też. A co jest, Borysek? Co jest, ziomeczku? Gwiazdy mamy też z Kiełpina. No, to nie wygląda za dobrze, ale wiecie jak to jest. Po prostu ja nie chcę, żeby ta kanapa się brudziła, dlatego jest przykryta. I co? Tu kolejny wianuszek, tu poduszeczki, gwiazdeczki, cukiereczki. Mamy kalendarz adwentowy, mamy psa Borysa. Borysku. Tam mamy mikser, tam mamy naszą taką, nie wiem jak to powiedzieć, taki regał na książki. Tu sobie powiesiłam gwiazdeczki,
Tam mam piękne choineczki z kwieciarni, z Garcza, bo ja wam powiem, że najczęściej właśnie zakupy robię w Garczu, w kwieciarni, bo tam jakoś tak zawsze jest i po drodze, i panie są bardzo miłe, i jest bardzo duży wybór towaru. I ja jestem zawsze zadowolona z obsługi. I ja mega polecam i kwieciarnię Bukiecik właśnie z Garcza, i polecam też kwieciarnię z Kiełpina, bo byłam bardzo zadowolona, co prawda pierwszy raz, ale byłam mega zadowolona. No i lecimy dalej, tu mamy też gwiazdę, no, tu też choineczki. Tą dużą choinkę dostałam od mojej siostry już na Mikołaja. Zobaczcie, jak ja to zrobiłam, to. Te wieńce są z Home & You, nie pytajcie, ile kosztowały. Ja nawet nie powiem, bo się boję, że Andrzej to będzie oglądać, bo Andrzej twierdzi, że ja po prostu wpadam w konsumpcjonizm, ale to tylko tak na święta. No i teraz będę piekła zaraz. A i zobaczcie, co jeszcze tu zrobiłam. Zrobiłam kokardki. Kokardki zrobiłam na szafy. No i zaraz będę piekła te pierniczki. Będę piekła pierniczki i ogarnęłam dzieciom wszystkie pierdołki do malowania. To nie głodowy czas, zetnij w zimłych dniach, bez co na jedno, ale dobre. Zielemy w sercu lód, ze sosa stunie cud, wszyscy w den man, łedzi miłote. Dzeceska zada ręką żdają, tak wejpły zyru coś bez jest. Mękała wsiedkłe ci mu starą, ełe załekną bioły głest. To nie głodowy czas, zetnij w zimłych dniach, bez co na jedno, ale dobre. Zielemy w sercu lód, ze sosa stunie cud, wszyscy w den man, łedzi miłote. Nie przyszli do nas Bóg, na naszych serców próg, co dniową łęćbą rozwał dziecy. Niech nas świąteczny czas, jeśli mu wszedł z nas, lecz kurzyć łez dla przyjdzieców. To nie głodowy czas, zetnij w zimłych dniach, bez co na jedno, ale dobre. Zielemy w sercu lód, ze sosa stunie cud, wszyscy w den man, łedzi miłote.
I tak kończymy dzisiejszy dzień, a do mnie w końcu przyszły świąteczne case'y z Temu. I powiem wam, że to długo szło. Tak jak wszyscy mówili, że to idzie tydzień, tak to Temu szło długo. 3 tygodnie gdzieś. Jest spoko. Jest spoko.